Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain, amin. Sampai halaman 142. Dan tiada kasudahan maisyaratakan kepadanya, dan tiap-tiap demikian itulah di dalam masa nang sedikit dan umur yang pendek, maka terangkatlah baginya di dalam sebulan umpama yang tiada terangkat bagi yang lainnya daripada 1000 bulan dengan menempati malam Lailatul Qadar, karena amal di dalamnya itu baik bagi nang mambetuli itu terlebih baik daripada amal dalam 1000 bulan. Artinya tu amal nang mambetuli itu, artinya amalnya inya baamal itu ingat, ingat artinya tu. Artinya tu baamal ingat itu lebih afdal daripada urang nang batamuan malam Lailatul Qadar. Kalau malam Lailatul Qadar itu sekadar orang beribadah, keutamaannya sama 1000 bulan. Tapi di sini urang nang mambetuli, mambujuri, nang mambujuri atau nang mambetuli dari amalnya itu lebih afdal katimbang Lailatul Qadar. Mambetuli itu maksudnya tiga-tiganya, ilmu fikihnya sesuai inya nang belajar, arti fikih itu ilmu luarnya, dan ilmu hatinya sesuai inya nang belajar, itu tauhidnya sesuai inya belajar. Apabila tiga-tiganya dikumpulakan pada satu gawian atau pada satu amal, maka itu lebih afdal ketimbang orang bertemuan lawan malam Lailatul Qadar. Karena orang nang mambetuli amal itu lebih afdal daripada 1000 bulan, dikarenakan inya mangumpulakan dalam satu amal itu, mangumpulakan antara syariat, antara tarekat, dan antara hakikat. Syariat itu kadudukannya fikihnya, ilmu luarnya nang sesuai inya beguru. Ilmu hatinya pembersih, tarekat ngarannya, jalan menuju kepada Allah. Orang handak menuju kepada Allah, hatinya harus barasih dahulu. Belajar ilmu hati supaya di dalam hati itu kadada maksiat batin. Imbah itu pulang, orang baamal itu takumpul hakikatnya ada. Jadi syariatnya ada, tarekatnya ada, hakikatnya ada. Dan katiga-tiganya ini, itulah nang dikatakan mambetuli atau mambujuri dari amal itu tadi. Itu nang lebih afdal apabila urang tu baamal, katiganya dipakainya dalam satu amal, itu inya lebih afdal dengan amal itu katimbang urang nang batamu dengan malam Lailatul Qadar. Lebih afdal. Lailatul Qadar itu orang sekadar beribadah aja. Orang baamal itu, kanapa di sini dikatakan orang baamal itu lebih afdal dari 1000 bulan? Dengan syarat inya membetuli daripada amal tadi. Luarnya sesuai syariat fikihnya nang inya belajar. Dari bawudu, nang mana nang wajib diwuduakan, banyu nang mana nang boleh diwuduakan, dan tahu tata cara bawudu karena inya baguru, dan sembahyang pulang baguru. Kenapa? Dengan baguru itu tadi, jadi seorang itu atau kita itu beribadah bukan kita, tapi ilmu si guru nang beribadah nang udah kita itu. Lain seorang, makanya disuruh baguru tuh kenapa? Supaya diri seorang ini jangan lagi ada timbul ini kada, bawudu masih sorang, aku nang awak ini, aku nang bangaran ini, aku nang ini. Nah, itu makanya masih timbul, makanya disuruh ilmu syariatnya pun baguru. Makanya bawudu, mamindui banyu, ada gurunya entah. Sembahyang, ada gurunya. Arti ada gurunya tu seorang ilmu praktek itu diitihi bujur-bujur. Membaca Quran, ilmu praktek jua bujur-bujur jua. Jadi seorang baca Quran, baca huruf, sembahyang, bawudu, nang dipakai itu akhirnya kesemuanya ilmu si guru. Jadi si guru itu nang membantu baibadah, bukan nyawa. Nah, ini urang nang belajar syariat nang bujur tah, fikihnya nang bujur aja udah itu sudah. Mun sorang, aur sorang aja nang bawudu, aku nang bangaran ini, aku nang baawak ini, aku nang bawudu ini, aku nang ini, awakku nang ini, nang ngaranku nang ini, nah, itu nyawa nang timbul. Kada mau, kada mau nih tah. Lalu akhirnya di dalam hati nyawa itu berdosa salawasan salamanya. Salama nyawa ingat manyandarakan lawan diri nyawa, saitu jua berdosa. Berarti nyawa hari-hari nang nyawa ucap dari dua kalimat syahadat itu kada taamalakan, tahu baca aja ngarannya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, kalimat wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu ngarannya ilmu si guru. Aku tiada aku bersaksi kecuali selalu menyaksikan akan Rasulullah. Maksudnya apa? Mun sorang ilmunya di situ belum sampai, mun ilmunya tuh belum sampai lagi di situ, sorang baguru aja dulu bujur-bujur. Dengan baguru bujur-bujur itu tadi, lalu sorang baamal tah, belajar bawudu, belajar sembahyang, baguru lah tah. Itihi si guru kaya apa melajari badiri, itihi si guru kaya apa maangkat takbir, itihi si guru kaya apa melajari maandak tangan imbah maangkat takbir. Sampai tuntung, bawudu kaya itu jua diitihi gurunya bujur. Kaya apa maambil banyu, kaya apa sidin maandak banyu, kaya apa batis sidin pada waktu maambil banyu. Itu nang diingatakan. Ini kada belajar bapajam. Nah, gurunya menerangkan soal bapajam. Tapi mun muka TV tahan. Maka dari kalimatnya, asyhadu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, aku selalu melihat. Nyawa lawan Nabi Muhammad kada melihat, sudah. Lawan Rasulullah kada tapi ingat, sudah. Jalur si guru barang nang menggantiakan wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah di situ. Kalau asyhadu an la ilaha illallah, bujur aja sudah. Tapi apabila masih mangaku diri ada, tapulanting jua di situ. Sehari semalaman lah, nang wajib aja tuh. Lima kali, lapan kali mengucap dua kalimat syahadat. Tapi pada gawiannya nang dibaca itu kada jadi apa-apa, kada jadi apa-apa, rugi ini tak. Orang membaca syahadat tu artinya orang baikrar. Arti baikrar itu urang menyatakan ini kada. Nyawa menyatakan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi ini mah nyawa merasa diri nyawa kuasa, diri nyawa ada, bukan diri nyawa diadakan, ada. Sembahyang pulang, baudu, marasa pulang nang baudu ni aku nang bangaran ini, awaknya nang ini, awaknya nang ini, kadada lagi di situ marasa ilmu si guru. Apabila kadada marasa ilmu si guru, berarti di situ wa asyhadu anna Muhammad Rasulullahnya kada tapakai ngarannya. Seorang jadi kawa baibadah karena belajar lawan guru. Pinanya haja palihat mata seorang nang baibadah, padahal nang baibadah itu ilmu si guru. Ilmu si guru, cakanya nyawa kada mangaji, kada belajar, membaca Quran kada belajar, baudu kada belajar, sembahyang kada belajar. Bujurlah ibadah nyawa? Kada lah. Umpama belajar sudah, lalu bujur baibadah, bujur karena, tapi nyawa maakui nang baibadah tu diri nyawa pulang, diri nyawa nang baibadah. Nyawa nang itu, awak nang ini, nang ngarannya si ini, parai jua nanti. Parai kaduanya, asyhadu an la ilaha illallah. Sangkut, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Parai. Parai barataan. Ada orang baamal tadi, tauhidnya jalan. Bantuan Tuhan baamal, kadada nang sandarannya itu ke dalam diri seorang itu kadada. Aku nang ini, aku nang sehat, aku nang bangaran ini, kadada orang. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullahnya pulang, inya kada kawa menyaksiakan akan ilmu si guru tadi. Orang handak nih, orang handak bana musyahadah lawan Nabi. Amun ikam lawan si guru aja kada kawa musyahadah, lawan Nabi pulang nah. Itu intinya tuh. Ujar Allah Ta'ala, "Al ulama warathatul anbiya." Pewaris Nabi itu adalah para ulama, adalah keturunan Nabi. Adalah situ. Pewaris Nabi adalah keturunannya adalah al ulama. Ulama ini inya jadi bailmu dan baamal karena belajar. Imbahnya belajar, lalu makan batitel ulama, imbah itu maamalakan pulang lawan ilmu, ngarannya ulama ul amilin ngarannya. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lalu inya itu pada waktu baamal tadi pulang, inya kadada manyandar lawan diri. Artinya tu sabarataan tu barakat inya belajar. Contoh ikam nih belajar baudu lawan si guru, nah tu gurunya umpamanya situ. Gurunya nih pas ikam waktu belajar baudu, sidinnya di hadapan, sorang-sorang ini belajar bahadap-hadapan belajar tu. Apalagi ilmu praktek, jangan bapajam, apalagi batunduk. Gurunya nih di hadapan, belajar ilmu wudu. Sorang itihi si guru tu nah, itihi kaya apa tangan sidin, kaya apa sidin pada waktu handak wudu, kaya apa batis sidin. Itu wajib tuh, wajib ada di dalam kepala nyawa. Wajib ada pada ingatan nyawa. Makanya belajar praktek ini jangan bapajam. Baca Quran, ilmu praktek jua, jangan bapajam kaya apa muntung guru tu itihi, sidin mengeluarkan huruf syin nang kaya ini, sidin mengeluarkan huruf shod nang kaya ini, sidin mengeluarkan huruf kha nang kaya ini. Jadi sorang tu ingat muha sidin nah, pada mengucap huruf kha, huruf ini. Jadi sorang ada bayangan si sidin tadi. Jadi sorang kena di rumah ni maulangi aja lagi. Kaya apa bayangan muha sidin mengucap huruf kha. Timbul di dalam pikiran kita nih, ingat, timbul ingatan muntung sidin membaca huruf kha kaya ini. Lalu suruh menuruti, imbah sudah ingat, ingat lawan sidin membaca huruf kha, hanyar suruh membaca huruf kha. Itu dah caranya. Jadi ada itu ngarannya, ada makmum, ada imam. Jadi seorang itu terus-terusan belalawasan baimaman tarus. Orang handak malihat lawan Nabi, mun lawan gurunya ini kada kawa ingat, kada kawa aja tak. Itu maksudnya tak. Apalagi pulang inya baibadah tadi manyandar ka diri. Nang baudu ni aku, nang bangaran si A, nang awaknya kurus, awaknya tinggi, nah, itu kada kawa tak. Padahal ikam itu supaya, ini kan supaya dua kalimat syahadat tadi bujur. Asyhadu an la ilaha illallah, Tuhan kuasa sudah. Seorang dibantu urang, lain seorang awak nang ini nang baapa-apa. Apa sudah situ? Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, pada waktu baibadah tu pulang nang dibayangakan si guru, ilmu si guru, ilmu si guru nang dibayangakan, bukan diri seorang nang dibayang. Banyak handak lah tadi, wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, aku bersaksi, aku melihat, aku selalu menyaksiakan, aku selalu mengingat bahwasanya Rasulullah itu, Nabi Muhammad itu Rasulullah. Ini kada bayang dua diri, diri aja diingat. Padahal seorang bisa belajar, baudu bisa, bayang bisa, baguru. Nah, jadi sononohan seorang baguru, baibadah tadi itu akibat baguru tadi. Jadi seolah-olahnya nang baibadah itu ilmu si guru, ilmu si guru, adanya seorang pang baibadah. Nah, itu urang handak belajar musyahadah kepada Rasulullah di situ. Ini kadang belajar praktek bapajam, belajar praktek bakijip mata. Pada waktu nyawa baudu, nah, belajar baudu ni belajar lawan si guru dari awal sampai akhir. Jadi pas si guru itu menjelasakan, menerangakan, menerangakan banyak dari banyu sidin situ, nah, sidin baudu kayaknya basemua ini tarus lah. Supaya, kenapa jadi meeting ini? Supaya terekam di dalam kepala seorang sampai tuntung. Lalu kena seorang baudu hanya maamalakan pulang kaya apa sidin baduduk, baduduk handak maambil banyu, kaya apa sidin wajib lu nah dihadirakan, dihadirakan, ditimbulakan dalam pikiran. Tapi itu sudah belajar lawan si guru, guru kada kawa bahapal, unda kawanya belajar lawan guru incek. Belajar aja kada ada, unda baudu, incek unda hayal, kada boleh, kada mau, kada mau dapat nyata. Kenapa kada mau dapat lain? Lalu ujung-ujungnya kena, "Man yatamassalu bi," jar Nabi, "fasyaitanu yatamassalu," maka syaitan nang menyerupa. Lalu dikanakan belajar tadi, tunggal dikitan belajar tu kada kawa langsung habis tu kada kawa. Mambasuh muha tu aja bisa seminggu lawan ingatannya nah. Nah, ingatakan. Hanyar kena surang handak baudu. Handak baudu ni kaya ingatakan dulu kaya apa si guru duduk lah, kaya apa sidin mahadap banyu, kaya itu jua surang menuruti. Nah, pada waktu surang, makanya pada waktu belajar itu jangan bapajam. Itu aja intinya ilmu praktek tuh. Amun nyawa bapajam, kada mau dah. Kanapa jadi kada mau? Karena Rasulullah itu pernah hidup dan kawa dilihat, kaya itu jua. Kalau Allah Ta'ala kada kawa dilihat. Belajar sudah. Lalu surang di rumah maamalakan, lalu maingatakan, kaya apa si guru, umpama si guru pada waktu malajari tadi, ini wajib ingat tuh, wajib. Jadi kena dituruti, nah, guru kaya apa tadi maambil banyu, oh, kaya ini berarti sidin, kaya itu jua surang nah, menuruti. Kalau sudah maambil banyu kaya ini, ingatannya timbul, ingatan kan boleh, kada boleh kada ingat. Apabila kada ingat berarti kan syahadat kada bujur ngarannya. Kan syahadat itu artinya asyhadu, aku selalu malihat. Bewudu ada ilmunya, amal, sembahyang ada ilmu amal jua nya. Nah, nang wajib-wajibnya ini dulu. Itu wajib ingat nah, ingatakan dulu. Timbul pikiran, timbul. Kayak kasih dulu guru ambil. Tapi sudah belajar, sudah belajar. Belum belajar jangan. Siapa nang nyawa gurunya? Ya nah syaitan gurunya. Lalu ambil banyu, mengatakan pulang, oh sidin ambil banyu kaya ini. Nah, timbulakan bayangan sidin di ada apa? Sidin basuh muha kaya ini. Basuh muha, ini pikiran main nih, pikiran main. Awak belum bergerak lagi, pikiran main. Itu ngarannya ingat dahulu, hanyar baamal. Jangan langsung baamal, ingatnya kada. Nah, ambil banyu. Nah, terus itu. Sidin, nah, ambil banyu sidin kaya ini. Ini kan pikirannya jalan nih, jalan aja. Sidin basuh muha. Ini kan pikirannya. Sampai tiga kali sidin basuh muha, hanyar sorang nambah. Hanyar sorang basuh, kaya ingat. Dan sambil mambasuh nih, Pak, sambil ingat pikiran, kada boleh kosong. Apabila pikiran ikam kosong, berarti kosong ngarannya. Apabila kosong tu berarti apa? Nol. Dihitung lali ngarannya, dihitung kada ingat, ruginya wah, sebab aja rugi. Kaya itu pang buhan ilmunya, buhan aulia-aulia Tuhan tu kaya itu. Termasuk nang mahaul hari ini. Kaya sidin tu. Kaya itu jalannya, pana lawan si guru dahulu. Tunggal bijian huruf, tunggal bijian huruf, tunggal bijian huruf, tunggal bijian huruf. Contoh belajar mengaji. A, jar si guru. Sidin tu maitihi tarus nah. Lawan si guru tu, gurunya tu, ba, ta, sampai habis. Lalu kena bulik di rumah sidin mahayal, mambayangakan nang belajar pada waktu nang belajar tadi nah dibayangakan dahulu. Imbah dibayangakan, hanyar diulang dari awal pulang. Pada waktu belajar tadi diulang sampai tiga kali, pikiran ini disuruh berjalan. Hanyar sorang sebelum membaca huruf alif kan, sebelum membaca huruf alif aja, bayangan tadi wajib ada. Si guru tadi melajari huruf alif, muha sidin kaya ini, kaya ini. Wajib sorang ingat, apabila kada ingat, nyawa menyambat huruf alif, nyawa kada ingat, berarti syahadat wa asyhadu Rasulullahnya kada bujur. Di situ kuncinya. Handak nyawa pana lawan Nabi itu di situ. Kadanya lawan Rasulullah di Madinah. Itu nyawa suah melihat Rasulullah Madinah. Sedangkan Allah Ta'ala, ala inna, apa, ujar Allah Ta'ala sudah jelas, al ulama warasatul anbiya sudah. Makanya urang tau nang bujur-bujur belajar, nang bujur inya lawan gurunya. Contoh, belajar mengaji lawan guru si A, belajar bewudu lawan guru si ini, belajar memandui banyu lawan guru si anu, belajar anu lawan si anu. Inya setiap kali takana pak-paknya ini, timbulan gurunya, nah, timbul, timbulan, timbulan guru-guru urang, timbulan guru-guru. Jadi inya batakun apa tu lawan gurunya tu nyaman nah, gurunya timbul, mun sorang gurunya mati. Kaya apa jadi mati? Baamal aja harus sorangnya. Tahu aja sorang ini jahil, nang alim Allah. Kamana lagi nyawa batakun? Mun nyawa merasa sudah alim, merasa tahu, merasa ada diri, berarti jar Tuhan, ikam nang jadi Tuhan mun ikam merasa diri ada. Jangan batakun dua aku, pintar sorang situ. Buhan gurunya si anu, kaitu jua inya. Nah, baca Quran timbul gurunya, sudah kebiasaan. Apabila sudah kebiasaan tuh, musyahadah lawan si guru. Takana baca Quran, guru Quran di musyahadah. Takana baudu, guru baudu di musyahadah. Takana sembahyang, guru nang belajar sembahyang nang di musyahadah. Banyak bisi ilmu, banyak gurunya umpama, banyak jua nang tim. Nah, seorang siapa nang di membantu lawan Tuhan kada pinandu. Lawan Habib Muhammad bilang, gulir, gulir, gulir. Hah? Lawan aulia Allah, maginnya ai lawan bubuhan guru-guru nang beilmu ni nyawa. Nang guru-guru ilmu ni balum anu, anak aulia belum. Orang tuh sudah biasa hadir hati, ingatan hati lawan gurunya setiap baamal. Artinya ini sudah biasa baca Quran atau lagi belajar, ingat terus. Gurunya membaca alif, hanyar baca alif. Gurunya membaca ba, hanyar mulut muntung membaca ba. Padahalnya di rumah sorangan, kada manusia, kadada kaya manusia. Cuma inya nang ditimbulakannya ingatan pada waktunya belajar. Udah. Jadi walaupun di rumah soronganan, membaca soronganan, tetap inya dalam pikirannya, dalam hatinya guru tu di hadapan inya. Amun orang sudah tabiasa panak lawan guru-guru nitu, lawan aulia pulang nyaman. Seorang dua guru mengaji aja kada kawa, kada kawa menghadirakan guru nang melajari mengaji, nang melajari sembahyang pada waktu baamal. Ikam umpamanya belajar baudu lawan guru si A. Pada waktu ikam baudu dari awal sampai akhir ikam aja kada kawa menghadirakan sidin ada pada waktu ikam baudu tadi. Kayapa lawan urang, kayapa handak hadir lah lawan para aulia. Orang hadir lawan aulia nintu sama nang kaya inya hadir mahadirkan kepada guru nang inya belajar pada setiap amal. Baudu satu gawian kalo amal ngarannya, sembahyang amal jua, beguru jua di situ. Kada boleh babajam mata, kayapa sidin mandak, kayapa batis sidin sebelum takbir, kayapa tangan sidin, wajib itihi tarus. Nah, itu panah ngarannya kita. Lalu seorang handak beribadah tu kaitu jua, nah, berdiri jua. Lalu timbulakan ingatan. Tadi si guru batisnya kaya ini, tangannya kaya ini, sebelum maka takbir tadi. Untuk unda ni sekadar mengisahakan, karena ada tu di pikiran buhan nyawa. Kalau dalam pikiran tadi si guru maka tangan, memang hanya suruh angkat. Wajib ingat dulu. Badua Tuhan kada ingat sudah. Dua Rasulullah kada ingat, apabila kada duanya ni kada ingat, syahadat ni parai. Nang dimaksud dua kalimat syahadat ni kan ilmu, salah satu kaduanya boleh dipakai. Handak mamakai asyhadu an la ilaha illallah, bujur jua, mamakai asyhadu anna Rasulullah, bujur jua. Handak kaduanya bagus lagi. Mun nyawa pang siapa ilmunya? Ilmunya kada boleh kaluar pada dua nintu. Kalau urang asyhadu an la ilaha illallah, hatinya barasih banar. Kadada apa-apa lagi di hatinya tuh. Ilmu luarnya bujur, hatinya bujur sudah. Allah itu, inya dua jalan itu bisa. Mun nyawa kada, kadua jalan tu kadada, sabuting barang. Kada kawa jua sabuting, parai lalu sudah ngarannya tu. Parai lalu. Makanya disuruh belajar tu kada apa, supaya nyawa maitihi bujur-bujur. Mata maitihi, talinga mandangar kayapa suara sidin kayapa. Mata pulang maitihi, belajar tu supaya jangan bapajam, kayapa muha sidin manarangakan, kayapa muha, kayapa sidin mampraktekakan, kayapa sidin maangkat, anu, mempraktek maangkat takbir, kayapa maangkat tangan, kayapa maangkat tangan, kayapa ini itu, mata tu, lawan talinga dipakai. Mahandak pana lawan Rasulullah. Ini kada bapajam, bincalak, pajam, guring cuma. Mun mata tu kada mangantuk, dipajamakan tu guring. Nang kaya nang kurang auli nih hari ini. Itu sidin jalannya nang kaya ini. Pana lawan guru belajar tu apabila ilmu praktek kan boleh bapajam, jadi maitihi tarus. Imbah maitihi itu kenapa? Maitihi dan mandangarakan tu fungsinya apa? Fungsinya apabila sorang bulik ka rumah, sorang kawa mahadirakan bayangan sidin malajari tadi. Nah, itu maksudnya. Karena sewaktu-waktu gurunya tu pasti mati. Ngaran manusia mati. Apabila nyawa bujur-bujur manuntut, amalakan nang talinga, mata. Biar gurunya mati, tetap hidup di hadapan hatinya. Timbul tarus surang. Ini kada belajar tunduk, guring, tunduk, guring. Gurunya manjelasakan, nah, kaya ini si guru batis, anu, sakilan, ini, anu, jangan benjot batis, amunnya ikam masih dianggap masih mampu, rata-rata jariji apa ka kiblat, umpama, unda ni mencontohakan. Jadi nyawa mun belajar mau praktek lawan guru siapa, ka guru siapa, ka talinga lawan mata, jangan bapajam. Mata ini sebagai perekam, perekam apa nang dilihat. Talinga ini merekam apa nang keluar dari mulut si guru. Nah, di situ kadudukan wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Apabila nyawa kadada gurunya, maka kalimat nang nyawa baca kaduanya ini nol. Bisa. Mbah di asyhadu an la ilaha illallah, kada tahu jua kakuasaan Tuhan lawan sorang. Di asyhadu anna Muhammad Rasulullah jua pulang ya. Dalam ibadah aja sabuting-buting kada kawa ingat lawan ilmu si guru. Ilmu si guru. Ya, apa nintu? Sama seperti urang nang handak dilihat oleh para aulia Allah, atau orang handak dilihat wali, atau handak dipandang oleh wali. Ada kalanya walinya hidup, ada kalanya walinya nang sudah wafat. Caranya iya nang kaya nyawa belajar awal. Mun nyawa lawan guru aja kada kawa membayangakan, jangan harap. Apalagi lawan walinya nene, malihat kada suah, batamu kada suah. Apa nang nyawa hayal? Hayal jua. Belajar, pernah lah belajar bahadap, nah kada jua sudah. Kaitu pang orang nang handak dipandang oleh para aulia, handak supaya buhan wali ini memandang. Apabila wali nang memandang, berarti rahmat, dah dapat rahmat. Caranya, si wali tadi hadirakan di hadapan sorang. Jangan si wali, nyawa lawan nyawa baguru tadi aja, bapajam babincang lawan guru. Kaya apa handak ingat nah. Ada urang kaya ini, urang nang baguru nih belajar kada boleh bakajam, badiri, pada waktu badiri, itihi si guru. Angkat takbir, tangan sintok, kada boleh mata dan talinga ini lepas dari pandangan. Apabila lepas, maka di dalam otak ikam ni nah, dalam pikiran ikam ni kadada isinya dalam kepala ni. Apabila urang baamal tapi kosong, kosong, kada diingat apa-apa, kada dapat apa-apa. Inna sholata li zikri, ujar Allah, urang sembahyang itu ingat ada nang diingat. Ingat sembahyang, apa nang diingatnya mah? Ingat diri nyawa aja. Maginnya lepas lah, lepas lalu tauhidnya. Makanya orang belajar praktek itu jangan bakajam, talinga kada boleh kada mendengar. Habis kisah. Jadi seorang itu kena apabila handak baamal, contoh belajar wudu lawan guru, contoh. Jadi pada waktu belajar itu wajib meeting itu nah. Talinganya mandangar nah. Kada boleh mata ini satu detik hilang. Apabila hilang, setan nang masuk di situ. Lalu kada pana lawan Rasulullah kena. Ibarat ikam tuh merekam film, ya kalo, merekam. Beberapa detik kamera nang ampah ke sini, ikam hadapkan ke atas, tersambunglah filmnya. Tersambunglah. Hah? Kada tersambung. 5 menit ikam ampahkan ke atas, itu ikam ampahkan pulang ka, kan ikam rekam, tersambunglah lagi. Kenapa juga tersambung? Karena sudah ada nang lain nang masuk, nang masuk ni nang mahaur. Lalu kada mau tadapat, kada mau tamimpi lawan urang soleh, kada mau tamimpi lawan urang-urang nang baik, kada mau tamimpi lawan para aulia Allah. Mun sorang lawan guru aja kada kawa malihat. Itu jurusnya itu nah. Makanya sidin tadi itu adalah umur nang pendek, mambantuli daripada amal lebih afdal katimbang, lebih afdal katimbang orang nang dapat dengan malam Lailatul Qadar. Jadi apabila baguru nanti, apalagi ilmu-ilmu luar nanti wajib mata tu maitihi. Mun handak syahadat rasulnya bujur. Kalau syahadat tauhidnya wajib kepada 20 sifat dan lahir dan diri seorang tiada di situ. Apabila ada diri seorang, 20 sifat kadada, seorang menjadi Tuhan ngarannya. Orang belajar tauhid itu maesakan Tuhan. Tuhan di muka, seorang hilang. Kayak itu maksudnya. Ini kada belajar tauhid, belajar, tapi nang timbul seorang jua. Sembahyang aku, wudu aku, makan aku, begawi aku. Nah, timbul nang itu nyawa. Kan disuruh mambetuli. Orang nang baamal tapi mambetuli akan amalnya lebih afdal katimbang orang nang baibadah pada Lailatul Qadar. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah-nya pulang. Umpama lawan Allah kada ingat jua, kada kawa. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, belajarlah nyawa dulu wudu. Nah, itu belum kan. Siapa guru nyawa dan belajar itu nyawa dari nol. Wajib mintih nah dari sidin sunat wudu. Kayapa sidin masukakan banyu ka hidung, kayapa sidin mangaluarakan apa nang dibaca sidin, makanya kada boleh bapanjang. Kada boleh bapanjang, cang, itihi tarus. Supaya nang diitihi ini tapindah ka dalam otak dan pikiran kita. Lalu kena imbah bulik ka rumah, harus sorang maamalakan nang dilihat dan nang didangar dari si guru tadi. Jadi di rumah tu pulang kena kayanya handak sembahyang wudu, sunat wudu tadi. Handak manggawi sunat wudu, itu ingatakan, timbul bagananya. Nah, maingatakan pulang, manimbulakan ingatan pulang, nah, duduk bagana dulu. Mun kada kawa ingat, baruku kah dulu, nah. Karena apakah dulu, supaya pikiran nang lain ini kosong dan keluar. Apabila kada ingat, kada bolehnya. Kada boleh manggawi amal tadi sampai ingat. Ini rahasia urang handak pana lawan Nabi. Pana dulu lawan si guru. Handak wudu tadi. Sunat wudu. Kayapa si guru tadi pada langsung belajar nanti. Hari-hari nintu maamalakan nanti. Hari-hari maamalakan sunat wudu nintu. Nah, sampai di mana ingatan lawan si guru tadi, nah, mambasuh muha tiga kali, sidin basuh tangan, kena bakumur-kumur. Sampai di situ aja ingat, sisanya kada ingat lagi, stop dulu, jangan ditarusakan dulu. Jangan ditarusakan dulu amal, cukup di situ aja dulu. Duduk kaya pulang napa kana. Nang maulah kita kada ingat itu kenapa? Karena kita jua pada waktu belajar bapanjang. Urang sidin manarangkan cara bawudu, sunat wudu kayapa, sorangan. Tapi mun bagawi kuat aja. Kalau bagawi tahan, tahan aja, kada baguringan. Jadi orang nang bujur belajar nah, nang bujur belajar nah, ilmu praktek, itunya pasti melihat lawan gurunya bisa. Nya hari-hari maamalakan, hari-hari jua inya manimbulakan. Amunnya sampai taputus tu, berarti kita jua pada waktu belajar itu kada maitihi atau kada mandangar, kan kaya itu maksudnya. Ada urang nih belajar dari sunat wudu, nah, sudah belajar lawan si guru, buliknya ke rumah maamalakan pala nih. Nah, maamalakan. Kaya apa si guru baduduk, ambil banyu sunat wudu, kaya itu jua inya. Nah, oh, tadi guru kaya ini berarti sidin. Tangan sidin kaya ini umpama. Manimbulakan dulu inya dalam ingatan, seolah-olah guru tadi, guru nang malajari nang di situ tadi, dalam pikiran sorang, di hadapan sorang, batisnya nang kaya ini, sidin malajari, sorang nuruti, nah. Nuruti dulu. Apabila kada kawa menuruti, berarti pada waktu belajar tadi bapanjang tuh. Pasti sudah. Atau talinga ini kada mandangar ditutuliakan, nah, ditutuliakan, ya tulis. Pas kada mandangar suara khas dari si guru, lalu kan kada ada lagi bisikan guru ini di talinga sorang. Loh. Basuh muha tiga kali sidin. Nang diulangi ini nang bakas belajar di wadah sidin. Nang diulangi ini kada nang malajari, kadanya nang unda bawudu, sunat wudu, nang unda hayal encek, tapi encek malajari unda wudu. Kada mau ninta. Sudah dalam ingatan unda tadi sidin basuh hidung kaya ini. Ini kisah untuk unda ni mangisahkan aja. Mau sidin manu untuk kaya ini. Karena ingat nah, pada waktu belajar tadi ini, ini manimbulakan ingatan pada waktu belajar tadi. Kalau sudah belajar itu sudah nah, guru umpama, mun kata nang kaya ini lain, unda ini sekadar Mencontohakan, jadi mun nyawa belajar wudu, belajar sembahyang, belajar mengaji, jangan bapajam dan jangan guring. Apabila guring, oh, kada kawa lawan Nabi. Kada kawa malihat Nabi, kada kawa malihat para wali, kada mau batamimpi lawan urang soleh, kada mau tamimpi. Kanapa? Karena gerbangnya itu, kesemuanya ini dari wali, urang soleh, Nabi adalah seorang guru. Karena ilmu itu berataan, ujar Allah, berasal dari Allah, nang menjaga pintunya Rasulullah. Rasulullah, ujar Allah Ta'ala, "Al ulama warasatul anbiya." Rasulullah wafat, nang tertinggal siapa warisnya? Para ulama. Apa, Jek? Jalan. Siapa, Jek? Ulama, Jek. Makanya belajar itu jangan bapajam, Jek. Nyawa jua kasihan, ban. Di kalimat asyhadu an la ilaha illallah, kada kawa ingat dua Tuhan. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, barang. Mun kada duanya ni lapas, siapa lagi nang dua kalimat syahadat nang mana lagi? Kada ada lagi syahadat ketiga. Syahadat tu dua aja. Mun kada Allah, Nabi, Nabi ini iya umpamanya nih, al ulama warasatul anbiya. Ini kada setumat-tumat natijah. Kaya apa nang bujur? Dua ni aja nah, kada ada lagi syahadat tiga. Jangan ada syahadat tiga, basaksi kepada diri sendiri, harus belajar lagi. Ya lah. Dua aja, Allah lawan Nabi atau Rasul, sedangkan ujar Allah, al ulama warasatul anbiya sudah. Mun ikam handak ilmu, ilmu itu nang Allah Ta'ala ampunnya melalui Rasulullah. Rasulullah ini pulang melalui si guru. Nah, itu ini kada. Ada urang nih dari bawudu aja nah, panas sudah lawan si guru nah. Handak wudu. Si guru kan pas belajar. Nang kaya nyawa tadi hari ini ka mana, Cek? Seharian handak batakun. Ah? Asar. Sampat aja. Tang di mana nyawa? Hah? Bersusupan. Nah, biniakan jua deh. Dari mana? Nah, duduk nyawa satumat, ingatakan nyawa dari jam berapa nyawa ka pasar, ulangi ingatan nyawa, ingat kada? Ayo. Ulangi nah, ini duduk nyawa lah. Ingat, itu nyawa ingatakan pulang jam berapa nyawa ka pasar, apa aja nang nyawa lihat, kawa kada mengingatakan? Kawa kada? Nah, kaya itu jua urang belajar. Apabila bapajam aja kada dapat jua. Itu urang nang masalah dunia tuh. Apalagi ini masalah dunia akhirat. Urang aja nah. Sunat wudu aja urang sudah melihat jua gurunya. Semua situ. Jangan basuh duitnya. Basuh tangan si guru hanyar basuh, amunnya kada ingatnya kada manggawi dulu. Kenapa? Apabila manggawi kada malihat, berarti kada syahadat tu nyaksiakan wala. Hah? Berarti kada syahadat ngarannya. Jakanya lawan Allah Ta'ala pang kada ingat jua, nang angkat tangan Allah bantu kada ingat jua. Nah, ini syahadat tu dua aja, syahadat lawan Allah, syahadat lawan Rasul, dua aja. Syahadat dua Allah ni ingatannya lawan bantuan Allah, ingatlah, karena Allah kada babanda. Kada kawa dilihat kalau Rasul, karena Rasulullah pernah hidup babantuk manusia, kawa dilihat, kawa dijapai dan lain sebagainya. Fungsinya Rasulullah ini siapa? Si guru dulu pintunya. Karena warasatul anbiya, ulama warasatul anbiya, sedangkan Allah nang beisi ilmu, Rasulullah itu adalah pintu ilmu. Rasulullah wafat, pintunya pindah ke mana? Kepada guru-guru. Guru ini pulang Rasulullah jadi Madinatul Ulumnya. Nah, belajar mamajam, lalu kaya apa handak pana lawan guru? Apabila pana lawan guru, kan inya akhirnya pana lawan Rasulullah, tamimpi tanya mah. Kenapa? Lalu malalui si guru ini Ini dahulu pandangan sorang, ingatan sorang, pandangan sorang ini nah. Makanya belajar itu jangan bapanjang, jangan marah, udah berapa hanya, baru ini. Teringat mana? Panjang, panjang. Lalu ibarat pelem tuh, ibarat pelem, berapa menit nang karena tapajam, karena kada mendangar, berapa menit nang hilang dari suara sibuk. Ayo, guru. Umpama disetel ulang, pasti, "Jah, kenapa ini kada ada suaranya? Kenapa ini kada ada gambarnya? Kada ada gambarnya 5 menit." Sorang teguh. Itu, makanya mun belajar mempraktek itu, ngaji, baca Quran, berwudu, sembahyang, itu kada boleh kada melihat. Ada orang bodoh. Belum bodoh, bisa melihat dulu gurunya. Nah, jar gurunya, basuh jua inya. Berarti inya tu selalu baimaman di mana pun berada. Nah, ada terus imamnya, seorang siapa imamnya? Kada, nang ngaran imam itu dilihat, kalau imam pada urang sembahyang dilihat paling uyuh banar didangar. Umpama ikam sembahyang di masjid, urangnya hibak sudah, lalu kada kawa lagi malihat lawan si imam. Lalu wayah ini urang maulah apa, pengeras suara. Jadi nang jauh-jauh di belakang tu, walaupun inya kada melihat lawan imam, wajib mendangar suara si imam. Nah, ada seorang kada, melihat kada, mendangar kada, bungul banar. Kaya itu lah, guru. Bungul banar, guru ai, habisnya sudah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah ini kan nyaman sudah. Kalau asyhadu an la ilaha illallah, nyawa dua, hafallah 20 sifat. Hafallah, kawalah maamalakan 20 sifat terbagi berapa? Kawalah. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah ini nyaman, fungsinya si guru aja lagi. Setiap belajar tuh wajib ngitihi guru nah. Selama itu tadi, selama itu jua nyawa, kada ada lagi nang lain nang masuk. Ini kada kan berbicara, kada bapanjang, kada bicara, kada betunduk, kada bicara, kada betunduk, kada, apa nang diitihi si guru nana? Nang ngaran urang beguru nenta belajar praktik nih, melihatnya pada waktu belajar nah, itihi, itihi terus tu pang. Talinga ni kada boleh mendangar. Sidin kaya apa aja penjelasan sidin tu nah. Kalau seorang kena di rumah handak maamalakan kaya itu jua, timbulakan bayangan. Wajib nih menimbulakan bayangan si guru nih. Kan nang ngaran bayangan tu dalam pikiran kolab nah. Pikir. Kalau tadi sidin basuh tangan, wajib soalnya nah, mahadirakan pada waktu belajar tadi, wajib mahadirakan. Sidin basuh muha kaya ini, muha sidin kaya ini, wajib kan? Hanya song basuh jua nah. Basuh tangan, wajib dulu ingat. Melihat dan ingat si guru membasuh tangan, hanya basuh jua. Nah, itu lah belah kanan. Itu pulang sebelah kiri, kada ingat lagi bayangan si guru nih. Ingatannya nih, pegangan dulu. Stop dulu. Stop, stop beberapa menit kan dulu. Nah, mencari wangsit. Baca istighfar kah, baca salawat kah dulu sedikit-sedikit supaya timbul ingatan. Berzikir kah dulu sedikit dalam hati nah, supaya kasetnya ini bersambung full. Apabila kada bersambung, nol nyawa. Dihitung nang ingatnya kan kaya ini, urang baibadah itu nang dihitung nang ingatnya aja. Umpama ikam tuh bawudu atau sembahyang, ikam nang ingat umpamanya ampat kali gerakan, ampat nih jadi nang dapat nih. 13 umpama 13 nah. Ampat ingat, ampat nah. Berarti nang lapan itu nol. Walaupun secara ilmu syariat, secara ilmu fikih, karena rukun dan syarat ikam menggawi, sah. Arti shock tu kada diulangi lah, kada diulangi lagi. Tapi nang dapat ini baampat ni aja dapat nang dihitung nih. Kada rugi kada? Rugi. Balum kana juhur, wudu pulang, luput pulang. Asar, luput pulang. Magrib, luput pulang. Isya, luput pulang, kada ingatnya. La ilaha illallah. Siapa nintu? Bujur ai sah sembahyang, bawudunya sah, arti bawudu sah. Sembahyang sah itu apabila rukun dan syarat takumpul, sah. Kada wajib lagi maulangi, cuma nilainya kada dapat apa-apa. Apa nilainya itu urang tu nah, iya tu timbul ingat. Ente. Asalnya urang nih kada kawa malihat, timbul malihat. Nah, ini buahnya kena. Ada surang kada. Asalnya kada malihat, timbul picak salajur. Bah, picak salajur. Urang balajar kada mancangangi. Mahayalakan kada timbul. Bapacan-bapacan sudah kami ingatakan, kada mau jua deh. Han. Makanya ilmu praktek ini, panca indera itu dibuka berataan. Nah, talinga, mata, sidin menjelasakan kayapa suara sidin, wajib didangar itu. Jadi talinga sorang ini kada asing. Bulik kena ke rumah, anu, ulangi apa nang sorang pada waktu sorang belajar. Nah, kada boleh maambil banyu, umpama belajar wudu, umpama belajar sunat wudu, kada boleh maambil banyu, kada ingat dulu sidin dulu. Nah, sidin dulu ada. Wajib ingat, nah, maingatakan ulangan nang di situ tadi. Kada boleh nang belajar kada, nang belajar kada maunya gurunya diingatakan, kada boleh nang apabila belajarnya. Kada boleh. Berarti nyawa maramput nang, ya, nang kada mau tersambung terus, nah. Frekuensinya kada mau tersambung. Ada orang kaitan, nah, sembarang. Ini contoh pada waktu belajar tu, nah, iya kena. Pada waktu belajar tu, nah, iya, nah, itu mempraktek, nah, kayapa si guru, kayapa baju sidin, kayapa. Ini dalam pikiran sorang, ini dalam pikiran, nah. Nah, bulik kena ke rumah, hanya sorang menuruti. Nah, menuruti kayapa nang digawi sidin, kayapa nang digawi sidin, nang sorang malihat, nang sorang mandangar, hanya nang sorang maamal lah. Baamal. Kada boleh jua langsung baamal. Berarti dulu, nah, umpama bawudu, belajar bawudu nih. Ingatakan dulu sidin kayapa baduduk nang tadi, bila banyu wudu. Mahadapi banyu muka itu berarti sidin wajib hadir dulu, sidin mahadirakan ingatan lawan sidin muka itu. Sorang kaya itu jua, nah. Sidin kaya itu jua sudah. Apabila kada belajar, apa nang nyawa ingat? Ini ingatannya itu asyhadu, ingatan artinya. Hadis musyahadah itu artinya ingat atau malihat lawan mata hati, arti malihat lawan mata hati itu. Artinya malihat lawan mata hati itu ingat artinya itu nah. Amun nyawa kada dilihat, kada mandangar, apa nang nyawa ingat? Nah, murah. Balum bawudu aja sudah malihat gurunya ada. Sudah timbul gurunya di hadapannya. Gurunya bilang wudu, wudu jua inya nah. Gurunya timbul ingatannya, gurunya basuh tangan, basuh tangan. Kapus itu, kapus stopnya. Sampai di mana kapusnya, stop dulu. Berarti pada waktu belajar nyawa kaya itu jua. Kaya itu jua tuh guru ini ya. Rokok dulu, urang duduk dulu, apa, nimbulakan. Ulangi pulang dari awal, dari awal pulang kan. Babangat, tadi wudu tangan kanan sudah tiga, hanyar kada ingat nih kada. Pas mambasuh muha sakali kada ingat, au bangat lagi. Aduh, rugi kan. Baulang-ulang tak. Kan nang afdal, nang afdal katimbang urang malam Lailatul Qadar apa? Yaitu membetuli satu amal, satu amal tapi dibetul, itu lebih afdal daripada neta. Artinya satu amal itu nah, satu gawian itu jangan kada ingat. Artinya mana kada anu, satu amal itu ilmunya ada, ingatannya jangan kosong. Hati-hatinya apa aja mau kosong kada nyaman. Lakatan kada ada intinya kada nyaman. Lamper kada ada isinya, kada ada abon, kada ada daging, kada nyaman. Apa ada sama lakatannya. Itu tuh. Kan pada waktu baamal aja tuh. Nah, wajib tu kan baamal dahulu. Di luar pada baamal tu, baamalnya nang afdal tu di dalam amal tu dahulu. Nah, iya. Arti amal tu apa? Sesuatu nang wajib dahulu, di situ dulu coba. Kaya sunat wudu, wudu, wajib lah tak? Bayang, nyala, nah tak? Puasa, zakat, haji, lima tu aja nang. Di luar pada itu kan, itu tunggal dikitan pulang. Cuma iya itu dalam ibadah. Jangan lupa lawan Allah, jangan lupa lawan Rasulullah, jangan lupa. Ini lawan Allah tadi kada ingat jua, Allah nang kuasa, Allah nang ini, Allah nang ini. Dalam beribadah aja nah, kada ingat jua akan bantuan Tuhan, apaal Tuhan lawan sorang, kada ingat jua sudah. Kenapa? Karena kada babanda Tuhan, kada kawa dilihat, masih wajar. Tapi kalau wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, nang batitel Muhammad Rasulullah ni urangnya pernah hidup. Sahabat aja maumpati Rasulullah. Nang kaya pada waktu sahabat ni kan, sahabat malihat, mendangar, makanya mun sahabat ni maumpati, jakanya Rasulullah tu kada suah hidup, kira-kira apa nang terjadi lawan sahabat? Maka itu jua kita. Kita lawan sahabat kada seumur. Ilmu praktek, ilmu nang prakteknya barang lawan si guru. Ini guru itu jangan terkejam. Nang praktek itu apa? Ilmu wajib, nang kaya wudu. Apabila orang sembahyang tapi kada bewudu, kada sah lah. Kada sah. Berarti bewudu wajib ngarannya. Gawian wudu wajib. Beringat di dalam wudu lebih wajib lah, lebih wajib lagi. Wudu wajib, ingatannya pang lebih wajib lah lagi. Masa wudu aja nah. Wudu. Tuntung eh. Mun wudu aja tuntung. Tapi kadada ingatannya. Ada orang asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Dua kalimat syahadat ini melambangkan 24 huruf. 24 huruf itu melambangkan 24 jam. Jakanya dihitung 12 jam Allah, 12 jam Rasulullah. Jadi apabila urang mau ingat nih, 12 jam terus Nabi ini ingat terus nah. Itu fungsinya. Tapi utamanya dulu dalam ibadah dulu. Apabila dalam ibadah kawa, bewudunya, dari sunat wudunya, dari bewudunya selalu ingat, sembahyangnya selalu ingat. Nang tiga tu gin dulu. Tapi ingat lawan si guru nanda. Kada sembahyang kada nah. Belajar kada nah, sembahyang ya. Nang belajar kan pulang mun betunduk bakal kada mau. Ada orang mengatakan, oh sidin berarti sidin kaya ini jadi melajari nah di sana, umpamanya pada waktu belajar sembahyang, berarti sidin kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini, awak sidin tagak, berarti sidin tagak. Nah, kan pada waktu belajar tu surang maite, ite, nah, wajib dulu dihadirakan. Surang duduk dulu, jangan sembahyang, jangan badiri dulu. Amunnya surang belum mahayal si, belum membulikakan ingatan surang pada waktu belajar, si guru sudah badiri. Surang jangan badiri, duduk aja dulu. Duduk dulu, duduk. ada orang ahli musyahadah. Tuh. Lalu dahnya duduk ni sambil manimbul-nimbul lah, sambil mamutar-mutar kaset nah. Mutar kaset ni kada, batisnya batis guru si anu, muhanya guru si anu, kada mau. Bisa bercampur muha. Nah, makanya nah, orang biasa apa, merokok, biasa apa, hanya menimbulakan. Hanya menimbulakan dulu orang. Imbahnya ingat sudah pada waktu. Nah, ingatannya ini, nah, inya belajar tadi. Ingatannya timbul sudah, oh, guru tadi, guru berdiri ini. Pada waktu belajar tadi, kan belajar sudah, Mama. Soalnya di rumah ini maamalakan aja gini. Jadi setiap kali maamalakan, kayak itu nah, katakan. Hanyar berdiri jua, berdiri, itihi pulang pada waktu seorang maitihi ini kayak apa, seorang pada waktu belajar guru berdiri, itu maitihi, itu seorang maitihi, seorang. Paskah kada akan dirasa-rasa. Apabila kada, shallu kama ra'aitumuni usalli, sembahyanglah ikam, jar Nabi, sebagaimana ikam melihat aku sembahyang. Apabila kada melihat Nabi lawan Nabi, kada mau berdiri Nabi. Mangkat takbir tu. Balum lagi mangkat takbir, hanya nang berdirinya. Mbah berdiri ini pulang, mengatakan gawian si guru pulang pada waktu berdiri, pada waktu belajar tadi kayak apa si guru berdirinya, apa nang digawi sidin pada waktu berdiri, apabila pada waktu belajar tadi itu mata bapajam, ah, dah kare.